Mewn oes o gemau treisgar efo gwaed a bwledi a darna o gyrff yn hedfan dros y siop willy-nilly, am braf chwarae gêm chydig mwy, cydlu o bryd i'w gilydd. A beth sy'n fwy cydlu na prif gymeriad sy'n llythrenol wedi'i wneud o wlân. Mae Yanni, arwr Unravel gan Coldwood Interactive ac EA, yn wastio dim amser yn ymuno efo'r pantheon enwog o gymeriadau glanog mewn gema, sef Yoshi o Woolly World a'r peth cute na o Little Big Planet. Digwyr mae gan gema dipyn o obsesiwn efo glân does. Mwna bron yn ddigon o gymeriadau ffurfio tîm polo. Beth bynnag, gêm blatfform efo posa ydy Unravel. Os ydych chi'n gyfarwydd efo Limbo neu Never Alone, fyddwch chi'n gwybod pa fath o beth i ddisgwyl fan hyn. Fel Yanni, fyddwch chi'n rhedeg, yn neidio, yn dringo, yn bawnsio ac yn siglo'ch ffordd ar hyd 11 o lefela wedi seilio'r gefn gwlad Scandinavia yn trio dod o hyd i'r belen nesaf o lan cyn i chi ddatod yn llwyr. A gawn ni jyst gymryd brec bach i werthfawrogi'r graffeg na gyda llaw. Dwi erioed i gweld gêm platform 2D sy'n edrych yn well yn fy mywyd. Roedd yna rei adegau yn ymwneud ag effeithiau tywydd yn arbennig oedd wirioneddol yn mynd ang wynti. Dyna reswm mor dda ag unrhyw un arall i neidio mewn i'r gêm yn syth. Mae Yanni yn teimlo fel boi bach eitha acrobatig ar adegau, ond yn anffodus dydy fag o dricia ddim yn llawn iawn mewn gwirionedd, a da chi'n dueddol o wneud yr un pethau i ddatrys posa dro ar ôl tro. Hefyd, ac mae hyn yn bwysig, da chi byth wir yn teimlo mewn llawn reolaeth. Mae'n gêm lle mae'r holl fecanweithiau wedi seilio'r systema ffiseg sydd, achos i bod nhw mor realistig, yn gallu mynd o'i le yn eitha aml. Di ddim yn anarferol chi fynd yn stuck achos bod yna bentwr o deiars di disgyn drosodd yn y ffordd anghywir neu afal yn glanio'n rhy bell i ffwrdd i chi allu ddefnyddio fel cwch i groesi afon. Yn y gemau platfform gorau, Mario, Donkey Kong, Rayman, fydwch chi fyth feio'r gêm oherwydd bod pethau mynd yn wrong. Di'r un peth ddim yn wir fan hyn. Mae yna hefyd ambell enghraifft o gynllunio hynod o wael yn y lefela. Ar un pwynt o'n i'n stuck mewn stafell fach am tua hanner awr ddim yn gwybod lle i droi nesaf, tan i fi sylweddoli ar ôl gorfod edrych y peth i fyny ar y we, bod i wedi taro'r checkpoints yn y drefn anghywir, a bod rhaid i fi ddechrau'r holl lefel eto fel canlyniad. Does na ddim esgus am ddiffyg polish fel na. Dwi'n beio EA. Fel arfer mewn gemau fel hyn, Limbo neu Braid er enghraifft, mae unrhyw stori yn amwys ar y gorau ac yn gwbl anealladwy ar y gweitha. O'n i'n teimlo ar y dechrau mae'r un fysa hanes Unravel, ond mae'n falch gen i ddweud bod y narratif yn hynod o effeithiol ac yn anisgwyl o glir ar yr un pryd. Mae rhai wedi feirniadu am fod yn sentimental, ond dwi'n meddwl bod hon yn feirniadaeth deg. Os di Unravel yn sentimental, yna mae Toy Story 3 sy'n rhannu lot o'r un syniadau a delweddau yn sentimental hefyd. A dydy o ddim. Mae Toy Story 3 yn briliant. Ceiwch chi. Wrth i chi barhau drwy'r gêm, fyddwch chi'n datgloi mwy a mwy o dudalennau o lyfr ffotograffa sy'n adrodd stori o deulu ar chwal, o bydredd diwydiannol ac o ddirywiad yn yr amgylchedd. Yn wir mae'r neges amgylcheddol yn fwy na bob dim arall ella yn eithriadol o effeithiol wrth i goed ffrwythlon y lefelau cynnar drwy yn bapur wedi stredio ar lawr swyddfa wrth i'r gêm ddirwyn i ben. Mae yna rannau o Unravel sydd ymysg y pethau mwyaf syfrdanol o depressing i mi brofi mewn gêm erioed. Mae'n credyd enfawr i'r datblygwyr bod y gêm, er y prinder o eiriau a deilog, yn medru achosi'r math yma o ymateb. Felly dyna Unravel. Campwaith o ran syniadau, a stori ac atmosffer a graffeg sy'n cael ei adael i lawr gan bethau dipyn bach mwy syml a mwy sylfaenol ella, sef, wel, y gêm ei hun. Di ddim yn wael o bellffordd a 90% o'r amser mae'r agweddau gorau yn ddigon i'ch cario chi drwodd. Ond os na ddim cweit digon o ddyfnder yma, a dipyn bach gormod o rwystredigaeth i mi allu argymell y profiad yn llawn. Sori, Yanni. Ella tro nesaf, boi.
Mae Unravel ar gael rwan ar y PC, PS4 a'r Xbox One. Cofiwch hoffi, rhannu a thanysgrifio. Am fwy o drafod gema, yn Gymraeg, sticiwch efo ni yma ar fideo8.com.